Tag kis los Yeej Thoj Heev Kheb tus daj daj ntas no na. Tus no lawv tias paub kub no na, nrau nrog tus txho mom meej. Txho mom meej kub caw lawv tias laub zog xwb txawj kub no. Ua, thawj lub sab xis nrau kiag. Ua, daig nrhav lawm. Ua, xa ob teg daig nrhav lawm, tsis yog yog dig lawm. Ua, ob teg daig nrhav xwb ces kub caw yeej tsis nyob li, dhia tiag li. Yog li. Yeej rhais nkaus rhais nkaus, sab kub sab laug los yeej xa dub kiag hauv. Nyuj kub cuab thiab, yog nyuj muaj hnub nyoog zog ces kuv tso cov sib phim yeej tso laib mas. Yog tus kub caw ntawd tsis txawj kub xwb, khawm nkaus ob teg xwb. Daig nkaus daig nkaus ces kub caw dhia tiag liam xwb. Nws nyuam qhuav mob rau taw zoo, rau tes rau taw zoo xwb, tsis tau xav nrau xwb, yog xav nrau mas txawm no thiab, tus no nrau cuam kawg li os. Tus liab nyuj Thaj Kheb nrau rhais kiag ob teg xwb, kais tawv xwb, nws dhia nws mob zoo nws tsis tau xav nrau heev.